Allah Taala deka besemaya ngagai kitai. Iya deka ngelepaska kitai menyadi dalam Kristus. Kingat, semina darah Jesus ulih ngelepaska nuan ari sumpahan agi ini, ari janji-janji kitai ngagai roh ti jai tauka kitai ngumbai nya tadi Sitan. Menyadi dalam Kristus, lebuh kitai nyaut kangau Tuhan, dia tua enda sebaka enggau pengawa tua ti dulu. Dia tua digaga baru ulih Jesus Kristus. Menyadi dalam Kristus lalu Jesus nyebut ba Old Testament ka uhh New Testament ka endang utai dikingin ti kedeka iya nya tadi iya ka nyelamatka kitai. Amen. Iya ka nyelamatka kitai. Iya ka mutar ke utai nya ngagai iya baru. Mereti nama tu ka aku laban kitai udah bedosa ari Adam enggau Hawa. Nyadi diatu iya ka mutar ke utai nya baru. Nyadi aku enda tau enda nurun. Aku empu jaku nya empu enda tau enda nurun lalu diberi nama Jesus. Nyadi mensia baka kitai tang iya nadai dosa. Kitai bisi dosa menyadi dalam Kristus. Ketegal nya tadi meh iya nyadika ubat penawar ku kitai ngagai dosa kitai. Nya meh sekumbang iya idup nyadi dalam Kristus iya mantaika au mantaika chuntoh ti patut ti tauka diteladanka kitai. Tu meh nama kebuah iya, iya enda tau enda mati ba kayu regang kitai nemu cherita nya. Amen. Ukai ketegal nya aja mayuh agi utai ka disebut pasal utai tu tang ami nuan enggau aku nemu iya nya pengawa tu digaga ke nuan enggau ke aku. Laban kitai nemu menyadi dalam Kristus, pemati iya nyediaka jalai. Pemati iya nya mih enda nyalahka baka ke chup rasmi ngagai utai ke semua udah disemayaka iya ngagai kitai. Ari A sampai Z ku aku, ari pun datai ke pengujung datai ke badan. Semua utai ke disebut deka nyadi magang-magang deka amat magang-magang menyadi dalam Kristus. Lebih-lebih agi semaya iya lebuh iya mati. Kingat, siku orang iya ngaga semaya iya ti nyema aku mati ila au nyadi harta tu diberi ku kitu, harta tu diberi ku kia. Tang enti aku agi idup utai nyingai nyadi anang guai dulu. Tang lebuh siku nya mati dia utai ke disemaya iya nyadi nyata lalu harta tu diberi ngagai siku tu, harta tu diberi ngagai siku nya. Chuntoh iya. Nyadi semaya Tuhan enggi semua kitai. Pia mega semua kitai dikangau tanda semua kitai nyaut kangau Tuhan. Tu meh utai ke ngasuh ati Tuhan kitai nya tadi Allah Taala nya tadi tusah. Au iya ngangau ke kitai menyadi dalam Kristus. John bab 15 ayat 16. Ukai kita ko iya ti milih aku Aku ti milih kita ngambi kita berbuah. Ngambi kita berbuah bekali-kali lipat, ku iya madah. Ukai kita ti sayauka aku dulu. Aku ti sayauka kita. Nyadi dalam Kristus, nya meh John bab tiga ayat 16 madah, Aku meri Anak Tunggal Aku ngagai kita. Laban semua ukum ti patut enggi kita iya ke diatu ikempai ngelala iya, menyadi dalam Kristus sebedau pemati iya, ukum ti patut enggi kita endang diberi ngagai iya magang, ngagai Jesus. Lempai ke ba tubuh Jesus, lempai ke ba pengidup Jesus. Nya alai dikena iya ngaga jalai, dikena iya mutar ke utai nya baru, dikena iya Mutih ke nya baru iya enda tau enda ngena darah iya empu iya nya kematian iya. Iya enda tau enda mati. Mesti ka mati iya. Tu tai ke ka apai. Nya mih pengidup nuan enggau aku dibeli ulih ngena darah Jesus. Ukai ngena pirak, emas, harta meh ukai. Ngena darah, ngena nyawa iya meli nuan nyadi dalam Kristus. Nya meh nuan ngaku enda tau enda ngiga iya sepenuh ati, ngiga iya sepenuh semengat, ngiga iya uhh kati ku kitai uhh serunding kitai reti au, sepenemu kitai reti au. Diberi kitai ngagai iya magang-magang. Reti nya nuan enggau aku nesal ati. Ke nya reti iya. Nyadi tuan enda tau enda nyerahka diri empu. Awakka tua dikena ulih Allah Taala. Nyadi iya nembiak iya. Amen. Iya nya ngenyamaika ati iya. Nyadi korban ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati iya, ukai ngenyenangka ati mensia. Nya meh ditu Allah Taala besemaya deka ngelepaska nembiak iya. Enti tu meratika ba Isaiah bab 43 ayat satu datai ke tujuh. Enti tu meratika nya menyadi dalam Kristus mayuh kali Allah Taala kitai nyebut aku deka ngelepaska kita. Kita endang agi aku, ku iya. Aku ti nempa kita kena ngemuliaka aku, ku iya. Anang takut laban aku enggau kita, ku iya. Tu Tuhan empu nyebut tu. Suah iya nyebut tu menyadi dalam Kristus. Ka bekeni kati nuan pan ngaga penyalah pan iya tetap sayau ke kitai. Ukai reti nya tua deka ngemeli ke tauka sengaja. Laban Jesus kitai tu orang ti pengampun. Ni ku tua meh ngaga penyalah aa ukai baka nya. Roh Kudus enda ulih dikemeli. Ibuh disebut Jesus ya Allah Taala kitai sigi enda ulih dikemeli. Nya mutai ditanam nuan nya meh diambi nuan. Nuan nanam pemenchi, lalu buah nekung pala nuan. Nuan nanam pemanah, biji benih jaku Tuhan ti ditanamka ba dalam pengidup nuan, deka besai deka bebuah. Nuan meh ngempa iya. Hasil iya manah empu nuan aja. Nuan nanam utai ke jai, ba ambi ulih betulak ansur enchuri, munuh, John bab sepuluh ayat sepuluh, ngerusak. Semua utai nya deka mangkung pala kitai magang. Kitai deka nerima murka Allah Taala kitai. Amen. Nyadi aku ka nekan ke ditu menyadi dalam Kristus ba ayat kedua. Laban ba ayat kesatu, tiga datai ketujuh nya iya lebih ngagai aku besemaya aku ka uhh nyelamatka kita, kita endang agi aku ku iya. Anang takut ku iya. Au ti kitai macha nya tadi. Nyadi ba ke nombor dua tu tadi ayat ke nombor dua tu tadi lebih ngagai uhh utai ke ditapi kitai laban ditu kitai ulih merati kia Tuhan tu iya nemu semua utai. Ari pun datai ke badan ne datai ba pengujung ne nemu semua utai menyadi dalam Kristus. Indah menyadi dalam Kristus sebedau kitai ada pan iya ngelala. Dini enda iya ngelala kitai tu datai datai ari iya. Kitai tu datai ari iya nya iya ngelala kitai. Ari tunjuk kaki kitai datai punjung pala iya nemu semua utai menyadi dalam Kristus. Enda ulih dipelalaika nuan enggau aku. Nya aku beterima kasih amat ngagai Roh Kudus ti nyadika penyaup kitai. Iya nemu semua utai nadai ulih dipelalai. Amen. Puji Tuhan. Nyadi nemu dua nya tadi enti kitai macha iya, iya nya Allah Taala nemu semua utai. Nemu utai ditapi mensia. Nyadi ditu kitai macha iya, lebuh kita bejalai nengah ai ti dalam. Okey. Aku deka meruan enggau kita tu lebih ngagai sempama. Aku deka meruan enggau kita, penusah ti nuntung kita enda ulih ngalahka kita. Okey, nyadi ditu jaku iya, oh kitai deka dituntung penusah. Lalu kitai deka bejalai nama ku iya ditu tadi nengah ai ti dalam. Reti nya pala tua laput tua tenggelam reti iya nengah ai ti dalam. Enti enda nyebut nya reti iya tu ulih nyemerai. Enti nyebut nya tadi lebuh kita bejalai nengah ai ti dalam aku deka meruan enggau kita reti nya tadi maya nya pedis ataupun enda aku tetap begulai enggau kita, ku iya. Okey kitai nampung baru. Okey, penusah ti nuntung kita enda ulih ngalahka kita. Lebuh kita bejalai ngerenchah api, kita enda betu. Penguji ti besai ti deka datai enda ulih ngemediska kita. Isaiah bab 43 ayat dua. Tu khas untuk ayat dua aja. Amen. Jadi aku ka kitai meratika tauka fokus ke ngagai memusatkan fikiran kitai au fokus kitai ngagai ayat nombor dua tu tadi. Nyadi nama utai ulih ditemu tua. Ari jaku Tuhan tu tadi iya madah kita nengah ai ti dalam aku meruan enggau kita uhh penusah ti nuntung kita enda ulih ngalahka kita ku iya madah ditu. Kita ngerencah api pan ku iya kita enda betu ku iya madah. Aku pun teringat ngagai agi ingat kitai tiga iko sahabat Daniel Abednego Sadrak enggau Mesak. Eee puji Tuhan amat amat aku. Amen. Puji Tuhan amat-amat aku. Enti tiga iko tu nyerugang ngagai raja nya tusah ati Allah Taala kitai. Tang laban sida tu ngembuan experience pengalaman begulai enggau Tuhan. Penting amat nya menyadi dalam Kristus. Pengalaman begulai enggau Tuhan. Ku iya nyaut raja nya, enti kami enti Tuhan kami enda nyaut kami pan, enda meh kami betuai ke ngagai Tuhan nuan nya laban maya nya raja nya ngaga engkeramba tinggi besai ngena emas. Nyadi semua orang dikangau ke. Nyadi bala sida nya tadi semua pemerintah-pemerintah datai. Pengudah kami main music, pengudah kami begendang semua nama, kita enda tau enda nyerugang nunduk ngagai engkeramba ti udah digaga ku iya nya engkeramba ti digaga ari emas. Enda tau enda nunduk, enda tau enda nyerugang. Tigi ko tu enda, aku puji Tuhan amat. Reti nya, biar aku mati, enda meh aku nyembah Petara kita nya. Nyema Allah Taala ku enda nyelamatka aku, enda meh aku nyembah Allah Taala kita nya. Puji Tuhan maya nya sida tiga tu tadi diiring, dipegai, ditanchang ke. Au nyadi api nya tadi dimauka agi au bekali lipat. Nyadi sida tiga ditulak ke dalam api nya. Reti nya sida ditunu idup-idup. Tang puji Tuhan Selambar buk sida iya enda bangus, bau rum pan nadai meh. Baju sida iya angus pen enda. Tak nadai nama-nama nya. Puji Tuhan. Menyadi dalam Kristus runding ku alu kia. Okay. Ti iko nya tadi. Ku iya ditu ngerencah api. Sida nya ukai ngerencah api agi sida nya. Dalam api sida nya. Ukai nujah api. Dalam api dibuai orang. Amen. Au ji kitai mereti kiamat au. Kita enda betu, ku iya, penguji ti besai ti deka datai enda ulih ngemediska kita. Nyadi, semua utai tu iya nya utai ke ditapi kitai lebuh maya kitai ngerejaka pengawa Allah Taala. Iya udah nemu dulu Allah Taala kitai. Nya meh iya nyebut utai tu. nyebut jaku tu ngagai kitai. Amen. Nyadi utai ulih diperatika kitai ba jaku nya tadi ba Isaiah ba 43 ayat 2 nya tadi dia kitai ulih meratika nya lumur satu. Allah Taala tau dikarap sereta nemu semua utai. Okey. Ari ayat 2 nya kitai meratika tadi au. Lebih-lebih agi meri jalai ti ngena ba pengidup kitai. Enti tu meratika ba jaku dalam bab tiga ayat lima datai ke enam dia madah, Pangai ke diri empu ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang mangai ke diri ba penemu diri empu, ku iya. Okey. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru nuan, au nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Amen. Reti nya tua enda tau nak nitih kia. Baru iya madah ngagai tua utai ke patut digaga tua, dikena tua tauka jalai ti patut ditujah tua. Laban enti enda pia, enti Jesus enda dulu baka ni tua ka nengah jalai ti repa laban Jesus tu enda nyalah baka ke nebas daun ti depan nya deh. Laban nya udah repa tebas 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 iya dulu. Amen. Nyadi dia tua tarik ari belakang iya. Reti nya iya dulu ngasai ke utai nya baru tua nitih ari ke nya reti iya tadi. Tua dijaga iya selalu. Amen. Nyadi lebih-lebih agi au iya meri jalai ti ngena ba pengidup kitai. Lebih-lebih agi iya nemu semua utai. Iya tau dikarapka kitai menyadi dalam Kristus enti kitai meratika jaku iya ditu. Jaku iya nya nunjukka sapa iya. Pengawa ke digaga iya nya nunjukka sapa iya. Baka nya iya mereti kitai. Nyadi nya mih madah ditu tadi nyadi dalam Kristus anang mangaika penemu kitai ba diri empu. Au reti nya tua ngena penemu tua, tua ngena penegal tua ka ngenyamaika ati Tuhan. No, enda enda ulih. Nuan enda ulih mesen nya. Nya meh reti iya jako iya ke selalu disebut aku nyerah diri nesal ati tu tadi endang selalu disebut aku. Enti enda pia ngai nyadi menyadi dalam Kristus. Tu udah prinsip iya tu ngai nyadi. Amen. Ok nyadi nama utai ke ditemu tu agi selain ari Allah Taala tau dikarap sereta nemu semua utai. Ba dalam ayat dua tadi. Nemu dua iya nya Allah Taala enda kala ninggalka kitai lebih-lebih agi Roh Kudus nyadika penyaup kitai. Lebuh kita nengah ai ti dalam ku iya. Penusah uhh deka nuntung kita tang semua nya semina baka nya aja kita deka ngerenjah api ku iya. Reti nya aku endang meruan enggau kita. Nya reti iya tadi amen. Nya mih ditu bisi madah Allah Taala enda kala ninggalka kitai. Au enti kitai meratika ba Isaiah ba 41 ayat 10 dia iya madah anang takut ku iya. Anang takut, aku bisi enggau kita. Aku tu Allah Taala kita. Anang nejuka utai ngenakutka kita. Nadai berapa kali nyebut anang takut bisi uhh nama nya anang takut. Ku iya madah ditu au. Anang nejuka utai ngenakutka kita ku iya ditu. Aku tu Allah Taala kita. Aku deka ngasuh kita kering lalu nulung kita. Aku deka nyaga kita lalu ngelepaska kita. Tu udah semaya iya. Nyadi utai tu enda tau enda nyadi ngagai orang ke ngasika jaku iya. Ti tu meratika ba John ba 14 ayat 15. Nuan rinduka aku, nuan ngasika aku. Mereti kitai. Nyadi nemu tiga nama utai ke ulih dipeda kitai ba selentang ayat nombor dua tu tadi iya nya Allah Taala enggau kitai ngerejaka pengawa iya. Okey. Nyadi nombor dua tadi tu ulih meratika Roh Kudus. Siko penyaup ti diberi ngagai kitai. Nyadi nemu tiga tu tadi iya nya ngerejaka pengawa iya. Allah Taala enggau kitai ngerejaka pengawa iya. Kitai meratika ba John ba 14 ayat 16 datai ke 17. Lalu aku deka minta ari Apai lalu iya deka meri kita siko penyaup ku iya nyin Roh Kudus ke sebut ku nyin tadi deka diau enggau kita belama iya, iya nya roh pemendar kena ulih diterima dunya, laban dunya enda meda tauka ngelala iya. Kita ngelala iya laban iya diau enggau kita lalu deka meruan di dalam kita. Amen. Nyadi poin nombor satu, nombor dua enggau nombor tiga tu tadi iya nya lebih ngagai Allah Taala tu iya nya jaku iya. Em okay mereti kita nama utai aku? Jaku iya. Enti jaku iya madah aku tau dikarap nuan atau enda ngarap ke siko ja. Enti jaku iya madah aku enda ninggalka kita lalu aku meri kita Roh Kudus nyadika penyaup kita. Ari nya tauka tau dititih kitai nyadi enti kitai meda sekali da ba nombor tiga nya tadi kurang lebih iya nya ngerejaka pengawa iya pun beguna ke Roh Kudus mega baka ke disebut aku tadi ba John ba 14 ayat 16 enggau 17. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus. Claim semaya Allah Taala tu menyadi dalam Kristus. Enggau mulut enggau nyawa nuan, enggau pengidup nuan. Ya, agi enda chukup, mulut ati agi enda chukup. Pengidup nuan enggau pengidup nuan claim jaku nya. Baka kita ke besampi ke orang, sampi ti lurus besai kuasa iya. Reti nya orang nya ukai orang sengapa. Iya endang ngelala Tuhan, iya endang ngembuan buah Reti nya iya endang ngadaka buah ti kedeka Tuhan. Nyadi buah iya nya bekali-kali lipat. Okay, nyadi iya kitai nemu menyadi dalam Kristus tu lebih ngagai kitai muai utai ke lama lalu kitai nerima utai ke baru baka ke anak mit. Laban kitai udah mati dalam utai ke lama nyadi diatu tu idup ngagai utai ke enda nemu mati. Nya ika man bereti kitai. Ya, kadang-kadang nya tusah ku ka madah ngagai kitai laban utai tu panyung iya disebut aku enggau lebih dalam agi aku nangi kitai enda ulih nitih ka aku lagi. Nyadi nya mah aku selalu ngena perumpamaan, aku selalu ngena contoh ya lalu aku selalu ngena jaku Tuhan lebih-lebih agi cherita dalam bible nya. Ngambi kitai mereti ke bekeni tauka Nama reti jaku Tuhan tu ngagai kitai semua baka nya iya. Bisi magang, bisi ba dalam Bup Kudus magang. Nyadi utai tu kitai enda ulih uhh sengapa main ambi aja enda tang laban Roh Kudus nemu enti nuan ngembuan ati iya deka ngajar nuan. Okay bisi sekeda nyengu jampat bisi sekeda enti tu belubah belubah. Anang tua ngetu tang belubah belubah. Enti nuan laju nya ke manah ke. Anang nuan surut Anang nuan ngetu semampai bejalai. Amen. Nyadi, aku ngarapka kitai menyadi dalam Kristus ngembuan semaya Tuhan mega. Ukai untuk aku aja, untuk nuan mega. Kingat, lebuh nuan nemu sapa nuan, roh ti jai tauka kitai ngumbai nya sitan, sida iya enda senang ati. Lalu nuan meh nyadi target sida iya. Nyadi nuan enda tau enda liat ati. Baka Job liat ati. Job, bala anak iya mati. Job. Bini iya nyumpah iya, Jop, semua utai tupi iya mati magang. Naka pengaya Jop, Jop empu kena nama? Jop empu pan kena penyakit. Pengeliat ati Jop iya ngembuan pengalaman bersama Tuhan. Lalu jawapan iya endang amat-amat ngasuh aku beurat di dalam Tuhan. Amen. Ya. Munyi ko iya. Allah Taala bisi kuasa ngambi lalu Allah Taala bisi kuasa meri. Nama utai dikirau ke tua? Puji Tuhan, aku rindu ninga jaku nya. Reti nya menyadi dalam Kristus tua ngelempai ke diri empu tu ba iya 100%. Nya reti iya. Ni ko Tuhan aja. Enti ku mati, mati enggau Tuhan ga. Tang enti ku idup, ku idup enggau Tuhan ga. Ke nya iya tadi. Laban pengidup tuai ke amat lebuh tua ngelala Jesus, pengidup tuai ke amat dilalaika ba dalam jaku iya. Ke nya iya menyadi dalam Kristus. Nya meh semaya Tuhan tu enda tau enda dibubuhka ngagai semua orang ti percaya. Enti nitihka iya ngagai semua orang. Tang kitai tu tadi bisi kia bisi kitu tesat nibuh disebut semampai tesat. Anak domba ku tesat ku iya nya ku neto enda datai ku iya madah. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus aku meri besai terima kasih ngagai iya ke udah subscribe tauka like video atau share video tu ngagai orang bukai nuan ngereja ke nya untuk Tuhan ukai untuk aku. Okay semua kitai bisi pengawa iya empu di dalam Tuhan. Okay. Sekeda orang nya iya deka ngajar begeto, sekeda orang nya iya lebih ngagai tu begeto. Okay. Ya. Laban kitai nemu menyadi dalam Kristus penting iya pemeri Roh Kudus ngagai kitai. Ya. Mereti nama ti aku bisi sekeda entara iya diberi Roh Kudus uhh telinta reti iya mereti kitai pemeri Roh Kudus nya bisi sekeda nya tadi iya ulih uhh ningkatka iman nuan bisi sekeda entara iya landik okay au mayuh macham au pemeri Roh Kudus. Nyadi nya pan enda tau nak dikembuan kitai enti enda pia nama guna ga Jesus nyebut nya. Amen. Pia mega authority nuan menyadi dalam Kristus uhh nyadi nuan enggau aku enda tau enda ngetan ke diri empu enda tau enda liat ati mereti kitai. Tu meh utai keka Tuhan ngagai kitai ngambi kitai belama-lama iya begulai enggau Jesus. Sapa ngagai meda Jesus? Sapa ngagai meda mua iya? Okay, semua kitai ti percaya deka meda gamal iya magang. Nya ke manah agi. Ngambi kitai ila nyu nyu nanya iya nyu lebih agi ke nya reti iya enta deh. Reti kitai menyadi dalam Kristus ya puji Tuhan betemu baru Jesus sayau ke kitai. Shalom iya deka merintah ati nuan enggau aku. Amen.